Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint eto cael dod ger dy fron ac i ni yn llawenhau am bob un cyfle ac yn ystyried dechrau blwyddyn arall ac yn gweddio o Dduw y bydde di'n rhoi dy nerth i ni i fyw yn ystod y flwyddyn hon mewn modd sydd yn dy ddyrchafu di, yn dy ogoneddu di ac y cawn dy fwynhau di a byddwn ni yn gallu mwynhau dy bresenoldeb mewn ffordd nad i ni erioed wedi fwynhau o'r blaen. Teir di'n plith, tywallt ysbryd arnom, i ni yn gofyn am dy ddiogelwch i ti'n cadw ni rhag ymosodiadau'r un drwg a nertha ni i fod yr hyn o'r wyt ti am i fod. Teir felly, bendithio'n hamser i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddarllen o air Duw o lyfr y Salmau, Salm 136. Clodforwch yr arglwydd canes da yw, oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Clodforwch ddiw y diwiau o blegyd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Clodforwch arglwydd yr arglwyddi oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn yn unig sydd yn gwneithio'r rhyfeddodau, canes ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn a wnaeth y nefoedd mewn doethineb oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn a estynodd y ddeiar oddi ar y dyfroedd o blegyd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn a wnaeth oleadau mawrion, canes ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hael i lywodraethu y dydd, canes ei drigaredd sydd yn dragowydd. Y lleiad a'r ser i lywodraethu y nos, canes ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn a drawodd yr aifft yn ei cyntaf anedig oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd, ac a ddig Israel o'i misgwynt oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. A llaw gref, ac a braich estynedig oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn a rannodd y môr coch yn ddwy ran oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac a wnaeth i Israel fyned trwy ei ganol oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac a ysgytiodd Pharo a'i lu yn y môr coch oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac y dywysodd ei bobl trwy yr anialwch oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn a drawodd frenhinoedd mawrion oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac a laddodd frenhinoedd ardderchog oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Se hon brenin yr Amoriaid oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac og brenin Basan oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Ac a roddodd ei tir hwynt yn etifeddiaeth oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yn etifeddiaeth i Israel ei was oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn yn ein hiselradd a'n cofiodd ni oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd, ac a'n hachubodd ni oddi wrth ein gelynion oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Yr hwn sydd yn rhoddi ymborth i bob cnawd, canes ei drigaredd sydd yn dragowydd, clodforwch ddiw y nefoedd, canes ei drigaredd sydd yn dragowydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gydwch ni edrych ar ran o'r salm, ond fel testyn dwi wedi dewis adnodau 23 a 24, yr hwn yn ein hiselradd a'n cofiodd ni oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd, ac a'n hachubodd ni oddi wrth ein gelynion oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod pwy yw'r awdur y salm, ond yn gwybod y cenir y salm yn heml Solomon. I ni gallu troi nôl at 2 Chronicle y 7fed bednod a'r 3 adnod yn gyntaf, a phan welodd holl feibion Israel y tân yn disgyn ac ogoniant yr arglwydd ar y tŷ, hwy am grymasant a'i hwynebau i lawr ar y palmant, ac a addo lasant, ac a glodforasant yr arglwydd, canis Dionis yw e fe, oherwydd bod ei drigaredd ef yn dragowydd. Ac yna'r 6 adnod o'r un benod ar offeiriaid oedd yn sefyll yn ei goruchwiliaeth ar lefiaid ac offer cerdd yr arglwydd, yr rhai a wnaethau Dafydd y brenin i gyffesu'r arglwydd oherwydd yn dragowydd y mae ei drigaredd ef, pan oedd Dafydd yn moliannu Duw trwyddyn twy ar offeiriaid oedd yn itganu ar ei cyferhwynt. A holl Israel oedd yn sefyll. Nawr, digonedd o resymau gennym i addoli Duw i ganu ei glodydd oherwydd fod ei drigaredd yn dragowydd. Gymaint, mae yna restr hirfaith fyna yn y salm yn does, o enghreifftiau o drigareddau Duw tuag ato ni, tuag at y byd, a tuag at ei bobl, am ei drigaredd, am ei gariad tuag ato ni. Llawn rhesymau
Pam dylsyn ni blygu glin a dyrchafu enw Duw mewn addoliad. Mae'n druenus ond nad yw'r mwyafrif yn ein gwlad ni yn y byd, ond haws i ni feddwl am ein gwlad fach ni. Mor druenus yw bod y mwyafrif llethol yn ein gwlad ni nad ydynt yn gweld rheidrwydd i ogoneddu Duw, i ddiolch iddo fe am ddim byd. O feddwl yr hyn oedd yn wir yn ein gwlad ni. O feddwl na fydde fe'n bosib ond nhw'n dweud byddwch chi'n gallu mynd o un pentref i'r llall a byddwch chi'n clywed un eglwys yn canu clodydd yr arglwydd a pan fydde sain yr clod yna yn dechrau pylu, mi fydde'r eglwys nesaf, capel nesaf, fydde sŵn y canu, y morio canu yn dechrau dod i glyw. A fyddwch chi'n gallu mynd ar hyd a lled ein gwlad ni yn mynd o un cynulleidfa i'r llall. Dwi ddim yn swnio'n bosib yn y dydd i ni'n byw ynddi. Anodd fydde ffeindio unrhyw un sydd wir yn addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd ac yn ei ddyrchafu fe am ei drigareddau. Faint o bobl sydd yn meddwl am unrhyw beth y mae Duw wedi wneud ac yn rhoi diolch iddo fe ac yn ei foliannu fe. Am unrhyw trigareddau, ond mae'r salmydd wedi'r rhestru trigareddau diri. Rheswm, ond beth sy'n druenus, nad yw'r eglwys yn dyrchafu Duw fel ag y dylsem. Yn sicr o ran yr addoliad swyddogol, yr clodfori swyddogol o'r arglwydd gyda'n gilydd, mae hwnna wedi syrthio i ryw lefelau cnawdol, bydol, diysbrydol, llawn emosiwn, ond nid emosiwn o wir addoliad o'r arglwydd. Mae yna rhywbeth i digwydd yr addoliad, neu mae wedi mynd i fod yn rhywbeth caled, heiarnaidd, heb yr ysbryd yn rhan ohono. Mae cyflwr addoliad yn ein gwlad ni wedi hen fynd. Hyd yn oed y rhai sydd yn proffesu. Ac yna ni'n bywydau ni, faint ohono ni sydd yn clodfori'r arglwydd, yn ei foliannu fe, yn diolch iddo fe, am ei drigareddau tuag ato ni, yn ddyddiol, wrth i ni godyn y bore. Beth yw'r peth rhwyddau ni'n neud? Y peth rhwyddau ni'n neud i deffro'n y bore a dechrau meddwl am pethau ni'n gallu cwyno amdano. Pethau sydd ddim cweit yn iawn efallai. Mae rai fi wneud hwn, mae rai fi wneud y llall, mae hyn o'i le, mae'r llall o'i le, ac mae yna bwysau nhw ni, ac ni'n cwyno efallai, ac yn hytrach na deffro yn y bore, ac yn edrych allan ac yn meddwl, diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd, dyna le i ddechrau, ac yna, diolch i ti am ddiwrnod arall i dy wasanaethu ti, diolch i ti am roi anadl i mi, a iechyd, ac os nad os iechyd, diolch i ti am i mi cael profi ti mewn salwch. Mae yna gymaint o bethau, diolch i ti am yr awyr las, diolch i ti am y glaw, am y cymylau, am yr eira, am yr hew. Mae'n gweld bore rhewllyd, mae rhaid bod yn ofalus, ond mae yna rhywbeth prydfer tu hwnt yn does. Lle fi mlaen, mae'r salmydd wedi yn do. Gymaint o bethau gyda ni ddiolch iddo. Wel, hoffwn ni ddefnyddio fel fy mhenawd cyntaf, fe'n creuodd, ac yna'n ail, fe'n cofiodd, ac yna'n drydydd, fe'n hachubodd. Gymaint o resymau i ddiolch i Dduw am ei drigareddau. Wel, yn gyntaf, fe'n creuodd. Mae'r byd yn eog. Mor eog yw'r byd. Mor eog ydyn ni sydd yn proffesu ein bod yn eiddo'r arglwydd. I ni'n eog o anghofio canu ei glodydd. Ond nid dylsem wneud hyn yn rhan o weithredoedd dyddiol. Pan yn deffro, bob dydd, trwy'r dydd. Dyna chi ddisgybleth. Dyw'r digre ddim yn gwybod dim byd am hyn. Ddim yn gallu dechrau. Ond os ych chi'n proffesu, ond ni ddyle hyn fod yn wir. Yn diolch i Dduw o'r eiliad cyntaf, a thrwy gydol y dydd. Ym mhob dim y gwnawn i fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Y salm yn dechrau, clod forwch yr arglwydd. Canis da yw oherwydd ei drigaredd sydd yn dragwydd. Mae ddaioni fe hyd tragwyddoldeb. Clod forwch eto? Dyna beth i ni fod i wneud. Dyna beth mae salmydd yn dweud wrth i ni wneud. I ni fod i glodfori Duw am bob dim. Am y pethau gwael sydd yn digwydd hefyd. Dyw'r byd ddim yn sicr ddim yn mynd i ddeall na. Ond dydy'r eglwys y rai sy'n proffesu. I ni'n gorfod cyffesu'n hunan. Dydy ni ddim yn deall na mor aml. I ni fod i allu clodfori Duw am y da a'r drwg. Am y problemau hefyd. Am yr achlysur sydd ddim yn hawdd. Diolch i ti am roi cyfle i mi bwyso arno ti. Ond ni ddylsyn ni. Mae'r salmydd yn dweud clodforwch yr arglwydd. Pam? Mae Duw yn dda. Mae yn dda i ni ym mhob un achos yn ein bywyd i. Mhob amgylchiadau ni'n gwynebu. Mae yn dda.
Mae pob peth yn cydweithio ein lles ni os ni'n blant i Dduw. A hyd yn os ni ddim yn deall, i ni fod i glodfori fe. I glodfori Duw y duwiau mae'r Salm yn dweud. Arglwydd yr arglwyddi. Nawr wrth gwrs, does dim duwiau eraill. Ond un peth mae'r Salm yn dweud, hyd o petai na mi fydde milltiroedd, miliynau o filltiroedd i'ch i pennau nhw. Ond does dim duwiau eraill. Maen nhw'n farw. Does dim trwyneg ganddyn nhw i arogli. Dyn nhw'n gallu clywed, dyn nhw'n gallu gweld, dyn nhw'n gallu blasu, dyn nhw'n gallu siarad. Yn sicr dyn nhw ddim ateb eich gweddiau chi. Mae'n Duw ni gorywch y duwiau yna. Arglwydd yr arglwyddi yw e. Mae e uwch pob un, pob dim. Does neb yn uwch. Does dim mwy pwerus, mwy gogoneddus na'n Duw ni. Felly gai ddweud hyn, chi sy'n dal tu allan i deyrnas yr arglwydd. Chi sy'n dal heb wneud proffes. Chi sy'n dal heb bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ac wedi profi maddau am pechodau. Chi sy'n ddim yn Gristnogion. Ystyriwch yr hyn yr ydych chi yn ei wneud nawr. Le bynnag i chi. Os oes clisffonau yn eich clusiau'n gwrando ar y neges yma, os ych chi'n gwylio fe ar y sgrin, y cyfrifiadur neu'r teledu, pa bynnag sefyllfa, os chi'n eistedd ar y tren, ar y bws, os ych chi'n eistedd yn eich lolfa, os ych chi'n eistedd yn erbyn eich ewyllus chi, falle mae'ch rhieni sydd yn gorfodi bod chi'n gwrando i falle, gai ofyn i chi ystyried, hyd yn oed bod chi'n ystyried gwrthod, gai ofyn i chi ystyried am eiliad, yr hyn i chi wedi wneud, adnod 4, yr hwn yn unig sydd yn gwneud rhyfeddodau canis ei drigaredd sydd yn dragywyd. Ystyriwch rhyfeddodau Duw. Dyna'i her i chi. Ceisiwch ystyried heb ragfarn. Gai ofyn i chi, i ofyn gweddi bach i Dduw. Gofynnwch i Dduw eich helpu chi i ystyried heb ragfarn am eiliad. Dyna chi her. Dyna chi weddi. Tybed ni bod rhai yr i ofnus i wneud hynny, achos chi'n gwybod. Chi'n gwybod os newch chi ofyn hynny. Dyna beryg y cewch chi eiliad i fedru ystyried heb ragfarn. Ac falle fydd na newidiadau mawr yn dod ar eich traws chi. A falle bod gormod ofn dych chi am hynny. Ond gai herio chi wneud hynny? Ystyried y pethau mawr a'r pethau bach sydd yn ryfeddol o'ch cwmpas chi. O'r pryfed bach yn y byd y greadigedd, mae'r Salmydd yn cyfeirio at hyn, o'r pryfed bach sydd yn hedfan a glanio ar flodau, a thrwy hynny yn peri gall mwy o blanhigion dyfu, wrth nhw gario'r pethau o gwmpas y lle. Ystyriwch natur, a'r rhyfeddod, y manylion dwys, sut fod yr holl bethau ma'n digwydd. Nid trwy hapa damwain, mae hwnna'n hurt i feddwl na. Mae hwnna tu hwnt i bob ymgyffred rhyw hapa damwain. Mae hwnna gynllunydd, ystyriwch yr rhyfeddodau, pethau bach a'r pethau mawr. Ystyriwch y moroedd, neu dymderau, ystyriwch y môr. A pa mor ddwfn yw e. A dydy dyn ddim yn gwybod fawr ddim am y môr. Mae yna ddirgelion yn y moroedd, yn y dymderau, a'r cynnwys sydd yn y moroedd. Mwy na hynny yn does, pwysigrwydd y môr a'i chynnwys i fywyd ar y byd yma. Mae yna bethau yn y moroedd yn does, creadigedd Duw, y rhyfeddodau yn y môr, sydd yn cael gymaint o effaith ar ein byd ni, ar yr amgylchfyd. Mae dyn nawr yn dechrau dysgu rhywbeth am pwysigrwydd ar amgylchfyd ac yn gweld bod hyn a llall, dwi'n mwyn crafu ar y wyneb maen nhw. Dydy dyn ddim yn gwybod dim byd am fawredd, a rhyfeddod, a manylion, y greadigedd. Dyna chi drigaredd y mae Duw yn ei ddangos i ni yn y rhyfeddodau'r greadigedd, i'r manylun lleiaf, fod yn berffaith yn ei le, nad oes unrhyw beth heb gynllun, heb bwrpas. Fedrwch chi ddim dod o hyd i unrhyw beth yn y byd nad oes na bwrpas iddo fe. Os mae hapa damwain oedd y cyfan, bydden na bentwr o bethau. A bydden nhw wedi hen fynd erbyn nawr, ond mae popeth, mae na le iddo fe. Adnod 5, yr hwn am wnaeth y nefoedd mewn doethineb, oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywyd. Yr hwn a estynodd y ddeiar oddi ar y dyfroedd, o blegyd ei drigaredd sydd yn dragywyd. Dyna chi ryfeddod. Yn y byd i ni'n byw ynddi. I Dduw ddarparu yn y greadigaeth.
Yr hyn oedd ei hangen i greu meddyginiaethau. Y mae Duw wedi gadael i ni i ddod ar hyd a darganfod pethau sydd yn y greadigaeth sydd yn gallu helpu ni yn ein hafiechydon ni. Hyd yn oed y frechli nawr. Mae Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu i ddyn ddod o hyd i atebion sydd yn gallu helpu dynion. Ac eto, sawl un sydd wedi codi ei llygau tuag at y mynyddoedd, dyrchafu nhw a dweud diolch i ti Dduw am gadael i ni i gael y pethau yma ar ein byd ni, ar ein dear ni, mwyn i ni gallu helpu ein gilydd. Mae Duw yn ei drigaredd wedi peri fod yna rhai wedi geni gyda'r gallu i ymchwilio ac i greu y pethau yma. Ac eto gyd faint sydd yn diolch i Dduw, beth sy'n digwydd, dyrchafu dyn edrychwch pa mor dda ydyn ni fel dynion, fel dynoliaeth edrychwch arno ni, i ni yn gallu creu y pethau yma ac i ni mynd i orchfygu. Dyna sut mae dyn yn ymateb, ond beth ddylse di'n neud yw diolch i ti o Dduw am dy drigaredd i ni. O, dydy'r byd ddim yn clodfori'r arglwydd. Ai y salmydd ymlaen a drafeddodau y greadigaeth yn y goleadau mawr sydd yn yr awyr, yr haul a'r lleuad, a'r modd y maint mor bwysig i'n bywyd ar y ddaear. Dwi ddim yn gwybod hanner digon o'r pethau yma na'r manylion. Yr unig beth dwi'n gwybod yw bod e'n wir, maen nhw'n anhygol. Yr hwn am wnaeth oleadau mawrion, canes ei drigaredd sydd yn dragywydd. Yr haul i lywodraethu'r dydd, canes ei drigaredd sydd yn dragywydd. Y lleuad a'r ser i lywodraethu'r nos, canes ei drigaredd sydd yn dragywydd. Dychmygwch chi petai dim haul, bydda dim bywyd. Dychmygwch chi petai dim lleuad, yr effaith bydda hwnna'n cael ar y llanw ac yn y blaen. O, mae'r peth ar diffyg golau yn y nos, mae yna gymaint o bethau. A'r prydferthwch, heb sôn am y prydferthwch, mae yna gymaint o bethau am yr haul, a'r egni, a'r bywyd sydd yn dod, a'r gwair sy'n gallu tyfu, a'r llysiau, a'r ffrwythau, a mae anifeiliaid yn gallu byw, ac i ni'n gallu byw. Mae yna gymaint o bethau, ond sawl un pan ni'n gweld yr haul a'r lleuad sydd yn dyrchafu enw'r arglwydd ac yn diolch iddo. Ond mae'n mynd ymlaen, mae'n goruwch lywodraethu. Nid yw daioni a thrigaredd yr arglwydd yn aros yn y greadigedd yn unig. Mae'r arglwydd yn goruwch lywodraethu trwy rhagluniaethau. Ni'n gweld ei bwrpasau yn cael ei gyflawni, y modd yr achubodd ei bobl dewisiedig. Ar ôl creu'r byd, ni'n gweld ei bobl, yr Iddewon, ond hefyd y ffordd mae'n darparu i bawb. Yn fonodd waredigedd yw bobl dewisiedig tro ar ôl tro, a 13 ymlaen. Yr hwn ar rannodd y môr coch, ystyriwch hwn. Yr hwn ar rannodd y môr coch yn 2 ran oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd. Ac a wnaeth i Israel fyned trwy ei ganol oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd. O, mae'n un peth rhyfeddol oedd rhannu'r môr coch yn 2 ran. Ar yr union adeg yr oedd ei hangen. Ydych chi roed i ystyried hynny? Gobeithio'ch bod chi'n credu bod e wedi digwydd. A peidiwch a trial meddwl am ryw resymau pam y digwyddodd. A beth i ni'n dweud yw fe ddigwyddodd gwirth. Ar yr union adeg oedd angen yr Iddewon, pan deithon nhw wyneb yn wyneb ar môr, a'r byddin yr eithriad y tu ôl iddyn nhw. Dim gobaith ganddynt, yr oeddent yn mynd i cael ei curo a'i lladd, falle ei dychwelyd i fod yn gaethweision. O, roedd yna bethau erchill yn ei gwynebu nhw, a'r môr o'i blaenau nhw. Ac yna ar yr union adeg oedd ei hangen agorodd y môr. Ac fe creuwyd llwybr sych iddynt gerdded trwy ddim. Mae hwnna'n wyrth, ond mae hwn hefyd yn wyrth. Fe roddodd Duw yr hyder i'r Iddewon i gyd, pob un ohonyn nhw, i gamu mewn i'r môr i'r llwybr, i osod ei traed ar y llwybr, a chroesi'r môr coch. Allech chi tybio bydd yn yr rhaid i meddwl, a gweld y môr fyny, a fel wal anferth, ac yn gweld y tonau'n cael ei dal yn ôl ar y 2 ochr, ac yn meddwl, ydy'r môr yn mynd i syrthio lawr, beth os fyddai di camu mewn a fydd yn syrthio ar fy mhen i? Falle bydd yna blant yn crio, falle bydd yna rai henoed yn dweud, dwi ddim yn mynd i gamu mewn, dwi ddim yn siŵr os ydy yn mynd i'n hachub ni, falle bod yn mynd i gosbi ni, a falle'r neges dwi, na ymddiriedwch yn niw, mae'n mynd i ddod. A bydden nhw'n ofnus, ond beth mae'n y wyrth fan hyn i Dduw, i oruwch lywodraethu. Fe roddodd yr hyder angenrheidiol i'r Iddewon, i bob yr un ohonyn nhw, gamu mewn a cherdded ar y tir sych a chyrraedd y pen draw yn ddiogel. Ac yna i edrych yn ôl ar moroedd yn syrthio ar ben y byddin yr eithriad. Beth oedd hyn? Trigareddau Duw.
Nid yn unig yn y greadigaeth, ond yn ei ddarpariaeth, yn ei ofal o'i bobl ar ôl. Fe barhodd i'w harwain drwy'r anialwch. Dyna chi drigareddau'r arglwydd. Fe arhosodd gyda nhw. O na fydden ni heddi yn ystyried ei drigareddau. Tuag atom ni yma yng Nghymru dros ganrifoedd i ni wedi dderbyn ei air. Pam ni fel gwlad fach? Ond mae wedi dod i'n gwlad fach ni ac wedi peri fod yn codi rhai gyhoeddi gair Duw. Mae wedi rhoi ei air i ni yn ein haith fach ni. Mae ganddo ni iairef yn y Gymraeg, ac mae ganddo ni emynau sydd wedi cael eu cyfansoddi. O, dyna i chi emynau gorau'r byd. Llawn efengil. Dyna chi rasesau'r arglwydd, trigareddau'r arglwydd. Effaith hyn ar ein cymdeithas ni. Falle bod ni nawr yn dechrau gweld hyn yn pylu. Dros ganrif ers i'r arglwydd ymweld â ni. A nawr i ni'n gweld yr effaith yn gwanhau ond ydyn ni. Ond i ni dal yn gweld yr effaith, ond mae yn gwanhau. O, mae yn druenus. Ond fel cenedl, mae gen i'n gymaint i ddiolch i Dduw amdano. Am ei ragluniaethau yn ein bendithio ni, ond falle'n bersonol hefyd. Ydych chi wedi olrain, wedi edrych ar ei drigareddau tuag atoch chi yn bersonol? Falle chi sydd dal y tu allan i deyrnas yr arglwydd ddim yn Gristion eto, a fedrwch chi olrain ôl ei law yn eich bywyd chi. Gai ofyn i chi hyn, her fach arall i chi. Gai ofyn i chi, i ofyn i Dduw i chi fedru edrych nôl ar eich bywyd, a'r ddigwyddiadau mawr a bach eich bywyd chi, heb ragfarn yn erbyn Duw, ac ystyried a oes rhai o'r rheini yn dangos o llaw Duw yn eich cadw chi ac yn eich arwain chi ato ef. Yn eich rhybuddio chi. Oes na? Falle ar yr olwg gyntaf eich bod yn gosod y digwyddiadau hynna yn y categori o fod yn lwcus. Yn y man iawn ar yr adeg iawn. Digwydd bod. Ond ystyriwch y posibilrwydd o drigareddau'r arglwydd tuag atoch chi yn bersonol. Falle bod e wedi'ch cadw chi rhag rhyw ddamwain, rhyw salwch. Falle bod e wedi dod ar rhai ar eich traws chi sydd wedi bod yn fendith eich bywyd chi. Chi wedi cadw chi rhag mynd yn llwyr ar gyfeilion. Falle bod chi wedi ystyried pechodau dwfn tywyll y byd yma, ac rhywsut bod yna rhyw amgylchiadau, rhyw ddigwyddiad, rhyw berson, rhyw atgof, rhywbeth neu gilydd sydd wedi peri naf gamoch chi mewn i'r pethau hynny. Ystyriwch a yw'r arglwydd yn ei ragluniaethau wedi peri'ch bod chi'n cael eich cadw ac yn arwain chi tuag ato ef. O, i chi ddyrchafu eich llygad i fyny tuag ato ef, a'i gydnabod ef yn hyn pam fod ei drigareddau ef. Ei drigaredd sydd yn dragywydd. Wel, gyda chi ni'n symud ymlaen, Fe'n Cofiodd. Adnod 23. Yr hwn yn ein hisel radd a'n cofiodd ni oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd. Dyna chi reswm i glodfori'r arglwydd. Chi sydd yn blant i'r arglwydd ac yn gwrando. Am bwnc i'n can, i'r arglwydd ein cofio ni. Dwi'n cofio fel plentyn bach, wastad yn rhyfeddu. Pan yn cwrdd â pobl, efallai bod i ffwrdd o adre, a falle bod y teulu ddim dyfu ar y pryd. Ac yn rhyfeddu sut yr oedd rhai falle'n cofio pwy o'n i. Falle'n cofio fe enw hyd yn oed. Ac yn gwybod i ti'n fab i ac yn y blaen. Ac o'n i'n rhyfeddu sut o'n nhw'n cofio. Ac mi roedd e'n galondid. A dim dim ond yn cofio, falle bod nhw'n cofio rhyw ddigwyddiad. Falle'n cofio tro diwethaf ni gwrdd ac yn dweud rhywbeth am y digwyddiad. Ond rhyw deimlad cynnes ond oes. Pa mae rhywun yn cofio. Cofio'ch enw chi. Mae hwnna'n rhywbeth ond diwe. Pa mae rhywun wedi cofio'ch enw chi? Pam bydden nhw'n cofio'n enw i? Oedd e wastad yn galondid. A pan mae pobl yn eich cofio chi nawr, mae'n golygu llawer ond diwe. Ond dyma i chi achos i lawenhau. I beru'ch calon lamu oddi mewn. Mwy na pan mae yna rhyw berson chi ddim yn nabod yn iawn yn cofio amdano chi, ond fan hyn. O, dyma chi reswm i glodfori enw'n harglwydd. Un o'r carolau ni wedi bod yn canu'n ddiweddar. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn. Duw syndodd ddarfu ganfod trefn gollyngdod i ni'n llawn. Duw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra bydd Iesu fi mewn gweiledd yn eistedd ar yr orsedd fawr. Dyna chi ddechrau, Duw a'n cofiodd.
Duw a'n caro. Dyna chi achos I lawenhau. Efallai bod yna rhywun yma sydd yn ceisio'r arglwydd, yn dawel bach yn eich calon eich hun, yn ddiarwybod I neb arall eich bod chi yn ceisio, falle bod yna wyneb caled ar yr allanol, a falle I bob ymddangosio, does dim diddordeb o gwbl, mae yna rai yn neud hynny'n does, rhai am I bawb o'i cwmpas nhw feddwl does dim diddordeb da chi o gwbl, ond o dan y cyfan. Mae yna rhyw fath o aneddigrwydd I chi'n ystyried, I chi'n meddwl, I chi mewn penbleth, I chi'n ceisio falle bod chi eisiau gwybod. Ond hei, iddo eich cofio chi efallai. Wel, dyma chi adnod I chi. Yr hwn yn ein hisel radd a'n cofiodd ni. Hynny yw, ni, hyd yn oed tra ni'n cyflwr o fod yn isel. Tra bod ni yn ein carchar tywyll di, yn y pydew erchill. Y llawn bydreddi ein chwantau, yn ein balchder, yn ein hunanoldeb, yn ein hangrediniaeth. Falle bod ni'n codi dwrn teg at Duw. Y tra ein bod ni yn ein dyled enfawr, fe a'n cofiodd. Am ddyled sydd gennym, mor fyr y down o goniant Duw. Nid ydym yn gallu dod yn agos I roi yr hyn sydd yn ddyledus I Dduw. I ni'n dod mor fyr o'i ogoniant. I ni'n ei dramgwyddo o ran ein natur gan ein bod ni'n bechaduriaid ac o ran ein gweithredoedd I ni'n pechu. I ni'n bechaduriaid ac felly ni'n pechu. Ac I ni'n atebol am y cyfan, am ein gwrthryfel, ac ein holl, dyma be mae'r salmydd yn dweud, fe'n cofiodd yn ein cyflwr isel. Ni oedd o dan condemniad am dorri ei gyfraith, dyma sydd yn heiddiannol I ni, yw colledigaeth, does dim cwestiwn am hynny. Iddo droi cefn arno ni, dyna beth I ni yn ei heiddi, fe ddylse Duw droi ei gefn arno ni, ond ac ein taflu ni golledigaeth, ond na be mae'n dweud fan hyn yw, fe'n cofiodd ni. Gai ofyn, oes na rai sy'n gwrando sydd yn gwrthod ildio iddo, sydd wedi gwrthryfela, a dewis llwybr arall, ac yn codi dwrn arno. Oes rai, tra bod yr efengil yn cael ei chyhoeddi hyd yn oed, I chi wawdio a dirmygu'r gair a chwerthin am y pregethwr, ac yn meddwl, nes ti glywed I lais e'n codi bryd ni, nes ti glywed yn sibrwd, nes ti glywed yn pledio dyn ni, a falle bod chi'n euog o wneud hwyl am ben y pregethwr, yn darllen o air Duw a cyhoeddi gair Duw. Os oes yna. Dyma beth yw rhyfeddod yr efengil, fe'n cofiodd ni. Fe drefnodd yr arglwydd cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Ffordd y byddai modd I bechadur fel chi a fi ddod ato. Ein gwrthryfel, mae'n gwybod popeth amdanoch, mae'n cofio eich pryderon, mae'n gwybod am eich cwestiynu chi, ac mae'n eich cofio, mae'n ei cofio nhw oll. Ond sylwch hwn, yn y ffordd y mae hyn yn frawychus i'r diedifar iddo gofio bob camwedd i'w cosbi. Mae hwnna'n wir, y mae'n cofio pob un pechod ac y mae'n gwybod beth sydd angen I cosbi. A mae hwnna'n frawychus i'r diedifar, ond mae'n fendith i'r edifeiriol. Gan y mae'n cofio popeth sydd ei hangen. Mae'n cofio am bob pechod mwyn maddau pob pechod. Fel ei gall gorchuddio pob un a'i glogin o'i gyfiawnder a'i berffeithrwydd ef. Dyna chi elfen arall o'r arglwydd yn cofio ni, yn ein hisel radd ni, yn ein cyflwr trienus o bechod. Mae e'n cofio'r cyfan, mae wedi cofio delio dyn ni, mae wedi cofio sut i'n harwain ni ato ef. Mae e'n cofio pob un pechod sydd angen I gorchuddio'n llwyr. Dim syndod fod Carol nes I ddyfynu ychydig ynghynt yn parhau fel hyn. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Halleluia, halleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna I fab Dafydd. Iesu beinydd fyddo'n ben, am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Wel, os nad ydy hynny'n ddigon o reswm I ni ganu ei glodydd I ddyrchafu ei enw am ei drigareddau sydd yn dragowydd. Beth am I ni ystyried yn olaf, fe'n hachubodd ni. Fe'n creodd ni, fe'n cofiodd ni, fe'n hachubodd ni. Adnod 24. Ac a'n hachubodd ni, oddi wrth ein gelynion, oherwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd. Am elynion oedd gan yr Iddewon, pobl Dduw. Tro ar ôl tro cawsant ei herlyd. Ymosodau'r arnynt, eithbwyd a hwy i'r geithglyd, ond daeth yr arglwydd ac fe gofiodd amdanyn nhw,
Ac yna fe hachubodd hwy, oddi wrth ei gelynion. Dyma adnod i bob un sydd yn ceisio. Ydych chi'n ceisio heddi? Pan yr ydych yn llwythog ac yn flinderog, dan bwysau ei ogrwydd eich pechod, pan nad ydych yn gwybod pa le i droi, yna darllenwch ar adnodau fel hon, adnodau 14, ac yn hachubodd ni, oddi wrth ein gelynion, oherwydd ei drigaredd sydd yn dragwydd, a melynion sydd gan yr enaid. Gelynion sydd am ein rhwystro, rhag byw i'r pwrpas y creuwyd ni. Dyna chi nod. Dyna chi nod sydd gan ein gelynion ni. Un rhwystro ni rhag cyrraedd y nefoedd. Un rhwystro ni rhag gogoneddu'r arglwydd am ei drigareddau. Dyna chi Elin sydd gan yr enaid Satan. Dyna chi Elin. Mae am eich rhwystro chi rhag clywed am ffordd iachawdwriaeth yn y lle cyntaf. Fe wneith unrhyw beth i'ch rhwystro chi rhag ddod i dir arglwydd i wrando ar ei air. Fe ddaw bob math o bethau i beri na fyddwch chi'n gallu gwrando. Ac os nad fel nawr yn gallu mynd i'r capel, falle daw rhwystyr bod y we yn syrthio lawr, bod chi ddim yn gallu cael y we i gallu cael yr oedfa. Falle bydd yna rhywbeth yn atal yr oedfa. Falle bydd rhywun yn dod mewn, bydd y ffôn yn canu. Fi na 100,000 o bethau fi Satan yn defnyddio i rhwystro chi, falle bod chi wedi dechrau ystyried nawr yn ystod yr oedfa hon, a fe ganodd y ffôn, neu falle fe ganodd drws y tŷ, fe ddath na rhyw llythyr neu parsel trwy'r post, a mae rhaid chi fynd at y drws. Falle gafo chi neges destun ar eich ffôn a chi wedi meddwl mae rhaid fi ddarllen falle bod yn bwysig. A chi wedi colli'r eiliad, mae Satan wrthi yn diwe. Mae am eich rhwystro chi rhag clywed am ffordd iachawdwriaeth. Eich rhwystro rhag ystyried y gair. Ac mae fel yr adar sy'n cipio'r hadau na sy'n syrthio ar y tir sych. Dyna fel mae Satan yn gweithio. Mae am gipio'r hedyn cyn iddo fe gyrraedd eich enaid chi. Cyn iddo ei egino. Dyna chi Elin. Mae pechod yn elyn i'r enaid hefyd yn diwedd. Dyna chi gelyn erchill yw pechod. Y fath afael sydd gan bechod, mae crafangau yn dyn am yr enaid, mae'n treiddio trwy'r enaid. Mae'n llygru pob rhan ohono ni. Y temptasiynau i'r chwantau mor bwerus yw gafael pechod arno ni. Y byd am elyn, holl furi a sŵn a cherddoriaeth a goleadau a balchder, pwysau gan y byd i ddilyn i llwybr llydan. Yn ceisio peri nad ydych chi'n gweld na chlywed am ryfeddod gwaith Iesu Grist yn eich lle. Mae'r byd am eich perswadio mae gwallgofrwydd i'w ystyried hyd yn oed ffordd iachawdwriaeth. Mae'r byd am eich i feddwl mae peth gwbl hirt i'w credu mewn Duw ac ar greadigaeth a thragwyddoldeb. Mae'r byd yn chwerthin am pethau felly. Dyna chi Elin. Mae cyfraith Duw ond Duw yn Elin. I'r digred, mae yn eich condemnio chi. Dyna be mae'r gyfraith yn dweud. Mae'r gyfraith yna'n dangos safon perffeithrwydd. Ac mae yn eich condemnio chi bod tro chi'n clywed yr efengil. Mae'n eich condemnio chi i'r digred. Dyna pam dwi ddim yn licio dod i wrando ar yr efengil. Mae'n ei condemnio nhw i'r proffesor gwag, yr un sydd yn ysgafn i byd ac yn llawn bydolrwydd heb ddeall am bechod ac edifeirwch ac ymsancteiddio. A ddim yn deall beth yw gwir broffes. Dyn nhw ddim yn licio'r gwir efengil. Maen nhw'n gweld hwnna fel rhywbeth caeth yn sôn am bechod trwy'r amser. A'r gyfraith a'r disgwyliadau o sancteiddrw, dwi'n yn licio yna. Mae'n elyn. Gweld pa mor fer ni'n dod o'i safon hef. Mae'r gyfraith yn condemnio'r enaid hyd tragwyddoldeb. Mae marwolaeth yn elyn. Dyna chi'r gelyn sydd yn peri fod chi'n gadael y byd yma i fyd tragwyddoldeb a bod y cyfleoedd i farhau yn dod i ben. Mae'n agosau yn diwedd. Ond yn barod i ni'n farw'n ysbrydol. Os nad ydy ni'n marw'n gorfforol eto, i ni'n farw'n barod yn ysbrydol. Ddim yn gweld dim byd yn y pethau ysbrydol. Ond beth sydd yn drist yw fe fydd y farwolaeth ysbrydol yn arwain at y farwolaeth tragwyddol a cholledigaeth a melyn. Ond dyma yw trigaredd yr arglwydd sydd yn dragwyddol. Mae yn ein hachub ni. Yn Iesu Grist. Fe ddelir yr arglwydd gyda ni trwy ei fab. Iesu Grist, mae'n delio gyda pob un gelyn sydd gan ein heneidiau ni. Fe drefnodd yr arglwydd y bydda Iesu Grist yn talu'r pris yn llawn.
O, dyna chi ddyled sydd gennym. Mae'r dyled mor fawr dydyn ni ddim yn gallu talu'r pris, ond mae Iesu Grist wedi dod yn ifydd ac fe ddath ac fe dalodd e'r pris. Fe ath e'r groes yn ein lle ni, fe gymerodd e'r gosb yn ein lle ni, fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni. Mae wedi gwneud y cyfan, dyna chi bris oedd rhaid i'r Iesu dalu, ond mae'r Iesu wedi dalu fe. Mae'n delio yn marwolaeth ni. Y farwolaeth ysbrydol sydd yn arwain at yr un tragwyddol. Mae e'n plannu yr hedyn trwy'r ysbryd glân yn ein heneidiau ni. Ac fe gymer, mae e'n peri fod bywyd yn egino ac yn dod. Mae'n peri fod yr enaid llwythog blinderog sydd yn dod at droed y groes. Mae'n cymryd ein cosb ni, mae'n cymryd ein pechod, yn hoelio ein pechodau i'w groes. Mae ei waed yn ein golchi ni'n wynach na'r eira. Mae'n rhoi clogyn i ni wisgo, clogyn perffeithrwydd cyfiawnder Crist. Fel yngolwg y tad i ni'n berffaith. Dyna chi trigareddau Duw. Dydyn ni ddim yn heiddi fe. I ni mor isel yn ein cyflwr ni. Ddim hyd yn oed falle eisiau'r pethau yma, ond mae e dal yn llawn trigaredd yn ein dwyn ac yn ein denu ni'n agosach ac yn agosach at o hef. Dyna chi trigareddau yr arglwydd oherwydd ei trigaredd sydd yn dragywydd. Am fendith fod ei trigaredd yn dragywydd. Mae e'n para hi tragwyddoldeb. Chi'n gwybod beth? Fydd dim byd yn newid hyn. Unwaith i ni yng Nghrist, i ni ynddo ef am byth. Yn saff hi tragwyddoldeb. Tan y bydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg, tan y byddwn ni'n cael ei weld ef, wyneb yn wyneb, ac y cawn treulio tragwyddoldeb yn ei glodfori ef. Mae'r Salm yn gorffen fel hyn, clodforwch dduw y nefoedd. Pam? Canis ei drigaredd sydd yn dragywydd. Mae drigareddau tu hwnt i'n deall ni, ond ni'n gallu deall peth. O, na fyddwn ni'n gweddio y bydd yn arwain ni i ddeall mwy a mwy, ac y bydd na rhywun am y tro cyntaf yn cael profi o ras yr arglwydd ac o'i drigareddau ac yn gweld fod ei drigareddau ef hi tragwyddoldeb. O, na fyddwch chi'n dod at Grist tra'i fod yn agos ac yn cofio mae fe yn creuodd ni, ac iddo ddim dim ond ein creu ni, iddo'n ddarparu ar ein cyfer ni, ac iddo arwain ein bywydau ni trwy'r ragluniaethau, ac yna fe'n cofiodd ni, ac yna fe'n hachubodd ni. Fe drefnodd e ffordd i achub ein heneidiau ni. O, na fyddwch chi'n dod ato. Clodforwch dduw y nefoedd cynnes ei drigaredd sydd yn dragywydd. Yr hwn yn ein hisel radd, a'n cofiodd ni oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd, ac a'n hachubodd ni oddi wrth ein gelynion oherwydd ei drigaredd sydd yn dragywydd. Gadewch i ni weddio. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.